Amen. Hallelujah. Ya. Hallelujah. Fiafi. Aku mau festa tu calo. Amen. Amen. Kaful ni fiafi calo lu Yes. ya jo. Praise the Lord. Ya calal por kalami ni fiafi jo. Amen. Ya calo ia calal tato por kalami dia lo famreangan ni leli. Yes. Matovi iaro fio nei tula la fia Right, tama. Mene. Praise the Talo Lord. fio Hallelujah. vien nei yasu lo lo famanga lei. Yes. Tai tama sa yai lo fa na am ngalwenga tu te fo mfai. Fo di ngalo fio mfai ma tu fa na na oli ma ni va fia. Hallelujah. Talo tama nei va ngala fia. Si la fia po kala melo fa na oli nei tula tama. Oh, yeah, Talo lo hallelujah. fio te anga lei tama i lunga ea. Ele alo e tama fa so lo fa na nei fia. Yes. Fa pena an fa manuia lo fito lo fio i luto Praise the manganga tama. Ila to la fa pena an mata mai anga le mai lo fio ile ea tama anga le lunga internet tama ile alo el pokalami fa manuia lo fio tama Yes. anga le foi mai eti mato lo mato va se fa ne fia fo vi inga lo fio fa tau va ai matanga on o Yesu alanga fa na ule tua. Amen. God is good All the time. all the time. God is good. God is great Every day. every day. God is great. Ia le tua. Amen. Ya, ole Hallelujah. ia le lo famreangan le le tua ni fiafi ya e o follow fa tuai. Ia mfata lo fa fo ilo tu pa ia malo tu malu. Si mai fo ia ma fata si mai ni fiafi. Winga se fo ni fiafi o mato se atu ia male malfana nei ia bayan fo ia le uso ia ke viso ia po le au tal fo ia ia le tua. Ole por kalame nei o tatu Proclame au ina tu sa atu inunga tatu wala atu le Global Kingdom TV. Ia le tu fa si tu ile tito proclame tu fo fo ino tatu internet. Ia fo ilo talo mai mo mato internet. Ia ona ele o tulanga le mai internet te mine. Ai Praise God. ia tatu nunga. Talo le mana lilo le ngam ia so so sidi mal toto Yesu. Sa inunga ia. Ia talo le fia fia fo lo fa talo fatu. Ia malu e mai se fo ia le sumai ia mal sisi le mai. Pertala mayo au ia ilungo le penga tafai langi ia mele ia lata ia tatu te mafuta ai ole fef man via ari jola sekir mea Seki ia mea. ba se fa ole makua fa la vela via ba se fa ia ai ia le tua. Tonight this is your program called and named Joyful Hour. Amen. Ole moala ko kalamele ole Joyful hour. ia lono winga ole itula Oli, oli. Siko fasa wanga mingo. Itula, oli, oli. Itula, ia mo welo oli oli. Ya me se ma ngai oli itula, lea wa uman ba Yesu. Amen. Sa Mai oli. Yesu ali tas. Amen. Sa Yesu sa ta to fe ngai ko fe ang ngal nga tu te fai ba lo fi au. No pia il pa yo le atu no me se au ki sia no ai ngol fa tu tua. Ia di fai ba ma tiute. Yo le fi afila le nei oli oli. Oli, ya. Ora tu lea. La le se lo ta to va. Ia ni ska pa lo fa. Amen. Ole ato stato fatalo fa. Ile yesi la fielo tato va se fa. E ui na fa ilo ato to sua fa ilungo le penga tfala. Ya nga o mai fa fonga le mai. Fa leo le la mo isi ngopi ese fo. Ya la pa mata to ilo tu tango vale. Ya bratu ia le atu inatu ia ile to finere ya jolamia. Ya. Amen. Fa fatalo. Ia lo kalo fa ni jolamia. Praise the Lord. Hallelujah. Ia ole itula nei pol kalamele nei o awina tu sa atu. Eta u ole itula oli oli. Amen. Ia faali mai lalo oli oli ala sepati le nei fiafi. Praise the Lord. Amen. Vi ia tamai le nei fiafi. Amen. Vi ia lo na lofa ma lo na ngalei wa mafaya ia itatou ona toe fe va aya. Amen. Whaamawalunga ina masiti ina pele vi inga tamai le nei fiafi ona mea uma o mea le leiwa ia whaia mo i tātou uma whata alofa o fualofa atu o la o tau au auna ia o cholamia wa alesi whapena tau tua mo o tau e ala i le pol kalame joyful hour po le itu la oli oli le nei fiafi. Amen. Whamanuia le atua i lau whaafunga anga le nei fiafi whamanuia le atua i mea uma lava e whaia le nei fiafi ia ai usi mai pela u whaafunga anga i le nei fiafi ia le ase mea la amata u tau mawhai atu ai e moli moli atu a walfa e wino le nei vai asu ia tau ia o seu so mato sao le nai le fa wina le nei vai aso ia te oe. Amen. Ia le anga leo tamai le fa wina le nei por kalame alofa tele mo o tou again o la o tou au auna o cholamia wa le sifa fatai. Halo pas papo. Amen. Ya, na wa e fa mai ya na foi wa e sisi le mai nei fiafi. Ia cholamia.
atu i tātou uso o ngā tonu. Le uso ia Joe. Joe, ia. A whai wa ovaro oli nei tula na whiawhi. A mele Ova. Amen. Ia, whatalo whatu nei wa inga le a whiawhi se o tātou a inga wapena. Ana pale mai lunga oli pokalame nei a whiawhi. Ia, o te loa wa whaisina lewa o tātou wala. I mea i o pokalame lunga oli ia. Ia, o na maasani lava o Josemo Wallace. O le ama pena au na mo o e nei a whiawhi. Ia, whamanuia rea tua i lau. Whaafonga anga mnau sila nei tula le whiawhi. Amen. Ia le li. Ia, nau whaafonga mai a Joe. Se watalo whale mato uso. Uso ia tama. Tasi, ia sawia. Ia, o whanaufa whatalo whatu ne. Mato wase whani ne tula le whiawhi. Mananga ia le ngore tatu pokalame pui mono ne a whiawhi. O le toi fu awa. Amen. O le winga la ta fuena le wata no le putusi o ese o fifina pese ia. Amen. Ne ia pepe o kwalo patalo patu. O ne ia tamata silosi ia mafuta futu foilo to wa ona wa fota to poklame ne pepe. Ia ona be inga foile tua. Fu bono e moia. Uso mato fine ne pepe. Hallelujah. Viele di ne pepe. Ia le li. Leo patalo fatu le matou ia le matou basi fa ia po matou fo ufata siatu pe ia no talo atu te ngofano ia tau fai ia nga ia ku kalami ia ono tulanga pe ona ia fo ile internet ia kala mo lola ni asfara ia sole mano lo Amen. Amen. O ala lunga o internet to te Amen. Amen. O ala kai min ngai lunga o internet ia text mai desi ia ia so ia mai ia ole si vale mai Ia, sa olelei. Ia, sa olelei. Amen. Ia, amen. Amen. Ia. Mino sa o mai roi, anga mare ko kau ia saulo. Amen. Ia ma to patalo pala to au na masa foi on tato etapa ilu mo penga tfa ilangi pe malu ia o au kuso walesi. Ia nei fiafi patalo patu mo folo fatu ilo to ia mo to malu e ma eu le anga le fa so le tua e ma eu folo na lofa ia le fa fa yo tato feilo ia ma mafutai manatu nei fiafi ia o se fiafi u fa mo ino le tu la oli o joyful hour ia manatu fa mama ia ke le so no mata sia o se u fiafi ina pese ia praise the Lord ia ale u pese atu Amen. Ele ka usuong ya mako pese ale o mato tapisa ale o mato pese ia o moni ko pole atunu ia o le o mato tonini tonana le fa o mato u fono taltala ile lo fa male anga le yo le tu manatu fo o mo ota malo lao ngai fa ku muinga joy amen aba esa like ia be subscribe pe mai pe singa wata singa fatu singa fatu lan mumu fatu lan mona ole ala sama-sama ena me mata sa wa ya pole ala inga fatu alo fa emo mai ai mai le comment section ya ona mata lo foi le ai ke le lo amen ki oli la ya ya pe fa pe mai fo isi mai lo malo amen ya le to esa o tama hallelujah what's up che Atalo patu ni biambi biai dan le fasole tu manatu ia wa kau toilet titi atu tatu por kalame ia se fa mo fa kalo fa malau fio ngal fa tonu por sungal fa tonu wa tau toilet titi atu matu por kalame io tu langa pio na yeli internet ia tau tu mai fo yo la matu tem ia la fa kalo fa ia ini si pale mai tatu ai ma le ngata ni matu fa talo fa ai ka fica pale le fa talo fa ba ngana sisi la mai mai mo mai fo ali chola ia ke la wo pe la wo cho o ia se ki mai o ia la chotia cho cho okay o pe ku ya chola mi ba le chola mi lo ba ku le ba o lua pe fo ringa mai la lua e tatu mala ato fa nga ine le fia fili Global Kingdom TV male ola fo le love to no ia le la ia chola mi le Global Kingdom ola fo love to no ia la mafuta mo ia inisi ia o tato telefoni la ya jo esi pakalo fa ia global kan fai amen ia nei fia o to la wina sua foi la to mata mai ia pati mai tato wa ia fatalo fatu mau follow fatu lo sungal fatonu sungal fa fiangainga le angeli tau amen Mikael Pureta fatalo fatu le nei fiafi ia fa malulu atu le tuaya tul pol kalame amen lunga level internet amen praise the Lord fa manuia le atu le nei fiafi pastor
Ia whatalofa ma whalofa atu ia Jay Brown whapenana mafuta mai matato. Amen. Ia whatalofa i le sunga le tina whaletua ia Hana Walesi. Amen. Patipati mai. Praise the Lord. Whatalofa atu le sunga le whawhiangainga ia Fiu Walesi. Amen. Amen. Ia whatalofa atu le sunga le matou taitai o le whaahao le ekalesia alofa tu noa e le lalolangi atoa Bishop Elia Tavai, amen, ta alofa tama, alofa telemo oe i le nei afiafi, praise the Lord. Ia au te vai atu, oi whatalofa atu i atu li e tauli le nei afiafi, whamanuia le atua, alofa telemo oe, praise the Lord. Whatalofa atu i a Kara Foe, le nei afiafi, yeah. Whamanuia le atua i lau whafungaanga le nei afiafi, amen. Ia whatalofa atu ma whawhitai atu i le olo i siona whapenana lango ina le nei Paul Kalame o le lango au tu, major sponsor lea. Ia whawhitai ma whatalofa atu i le ainga le nei afiafi ianga. Ia i le anga leo le atua le nei afiafi ia pauna o i lātou whapenana ma futa mai lunga le ala ata lea le Global Kingdom ia ma i lātou uma le amuli mai. Whamanuia le atua i le nei afiafi. Praise the Lord. Amen. Ia na ua o follow fatu mo fatalo fatu i lunga le Global Kingdom TV. Ia le tātou Paul Kalame nei afiafi maro joyful hour. Oli a oi. Amen. Hallelujah. Tamaki oli mai ai. Oli mako se fa vo le afiafi nge kwa oli. Oli. Amen. So ia oli fa taible fatalo fatatu ai ngalo fo. Ia fatalo fatu se tatou ai ngare fa pena na mafuta mai lunga le tatou ala atale le ola fo le alofu no o te ilo le te vai atu to luas fulma lua ila to lo pena na mafuta mai ana o fa lava ingo oi na le tolu lava ingo ia fiki mai lu on o la to ia le komeni ia le ala afa pia o le te mata mai e le ana drop mai sina o komeni ve ale le ia fatalo fatu ile la mato va se fa nei tu la fiafi ia Fatalo fatu ya Hana Walesi ya ole na la mo fo ilo ile klubu ale wa to ya palua kero kama ya le atalo fatu tina ya Hana atalo fatu i Hawaii ya Mauritius talofa tamai ya fatalo fatu fo i ile princess ele ole siona pole Oh, Luce Walesi. Oye, la polonga. Ya, fatalo fatu anti ya. Ya, after telen mafuta mai ya te lo pa no ila to le fiki mai lungo. Amen. O le mafuta mai tono le olafo. Ya, ele ana komeni mai. Wa ta wala mana ya. Amen. Ya leli. Na fatalo fatu jo le fi mo ila to fata si mata to wala tane o le olafo. Yo le afiafi ngi yo afiafi fa bisa ile bea. Amen. Praise the Lord. Besi ai vole mea ele besi la si mea. Ai besi oli. Amen. Oli besi fia. Tele vole upo le tu ni yaso atola maina ya na kauna ya. Mai tai au ye tau mai le afiafi ai le kasi sala hatari. Ani tas. Iyo sa le. Ya. Ave puida mano ai fatalo fatua ia ila tu uma. Yo mfai no mafuta mai isa ole ya oni se comments oni se foi le comments ya ele ya se matou fe au comment man le comment ba wa le ole fatalo sa matou te fatalo fatu ia ilo to pa ia malo to mal ta foi ma ngani ya matou se ya to foi mal fa na nei masunga i sui o tala mo ya ile tatou Paul Kalame ole itu la oli. Amen. Amen. Apa ngasi ka fa ino mai ko angi me ko oli ya ngani Amen. O vale. Ya, tolam ese si share mani ya fise pia mani be yaso. Para no multa tu ainga pe foi se pia na ka wangi ese le yo le. Praise the Lord. Ia vi ia te mal nei fiafi. Amen. Fa tai mo lo wa noa. Ia nei vai yaso. Fa tu muina vai yaso lo nei tangata ile oli mai le atua. Amen.
Vi ia pea tama ona mea uma ona faia mo i tātou lana whānau, amen. O te lo tātou uma lava o lo whapena ona iai ai le oli o tama i tatono o tātou ainga, praise the Lord. Lo whapena ona iai pea le whaasoa tama e tele lava ma tele mea e awala ma iai ia le oli, amen. Ai whawhtai loto i le atua. Ia o ai e tātou le whānau o whapena ona manatu mai ai neiva yasu. Oka ni mea o te fia moli mau ai, amen. O ngā lunga lava o le leo, le atua le atatu te au na iai, amen. Ia, o le whaftai le atua i le neitula le amfiafi whai, wina malmanuia le nei vai aso, amen. Vai aso manuia, vai aso fia i le whatasi mai peo tamai lo nei tangata, amen. Ia, o te fia talanoa atu i le leo le atua i lo nei tangata i le amataina o nei tausanga, amen. Ia o te fia moli mau i ava noa whapena ana tapena ina e tamā mo lo nei tangata, praise the Lord. Ia o le aso lulu o le vai aso nei sa whapena ana atoa i le tasi le vai aso talu ona o whainga luenga, amen. Pats. Ia, whainga luenga tenge. Ia, whaftai le atua, ia o lona lofa mai pe lona fine whatau vai. O whapena ona au mai ai sianga luenga e mau ai sina tupe whapena ona whesosoani i mātua au altau sia ina o le ainga, amen. Ia, whaftai e loto ia tama, ia, mai ale vai aso mua ngā luenga. Oka se alofa ma le anga leo le atua, oka se oli, amen. Ona la ele o sesi, aia, ona o tamawa, ia whaia ia vanoa mo lo nei tangata. Ia, ia, o lea o te spul walu o tau sanga. Lea o savali atu le spul ma le iwa. Ia, tali atu le whafasilia sunga ngā whatasi, lea fionga ngā whatasi le nea fiafi. Ia, sa o lei, o lo ngā luenga, o lua inga luenga lea. Ua tasi le vai yaso, amen. Ia mana yaso. Ia i pēle lofa mananga leo le atua. Ia, amen. E maali e tele, amen. E maali e tele le anga luenga, amen. E vi ia tama, so se ngā luenga, ia ua upiki ina. Ia o lunga lava o lea. O le whaonga ina o avanoa o tāpena ina tama, ia tasilva yaso, o te fia, o te tau tino atu lo tatau ainga, o experiencing ia i tu ainga emotions, ese i te tono o le nenga luenga, amen. O le winga tala, o fia, o whanoa noa e nisi o taimi, ai o tua tasilva yaso, amen. Ia o te tono ngā luenga, vai e kwa ka silva yaso e wa yai ia nga I kama I te moni nga e oso mai so se mea, amen. Me ole kui pa kua po le kau e kangaka, amen. Au te vai atu, tua ta silva yaso. Ia evi ia lava le atu o lo whapena pe ona iai le oli tono lo ni tangata ia whamai ole smile the pain pe laugh the pain away. Ole atal me tali atu ia te ila to e fai mai ia te tātou te la taimi ai sea. E ese mal whamaoni o le atua le tātou te au na iai. Ia, o se tali atu nai lau whafsili nei a fiafi. Amen. O vama le oli. E ui. E ui I le sou o le salu. Amen. Amen. Ia. Ia e fato alu a pe ole foi fa longa tu ia ile fiafi. Ia fiafi. Le fato alu a fo ia mo le ava no. Mo al fa ngau ma is for ki kol fa. Ia mo al ile fide ia man foi fa ngani ava no ai experience ai foi ile olanga. Amen. Hallelujah. Amen. Ia. Sa ole. Sa kau na suka. Ai ala ko ala ko esa aki ka mai. E kei no nei ai o me mata. Ai no ka ia vai por algo tão forte. Amen. Ya, ari jo, ya mai nei vai aso. Ai fai ase tala ni vai aso. Fatalo fatia falefono le lua de pena. Oi. Ya, falefono ai ngai. Kipea. Efraima. Ya, Efraima, ya fatalo fatu fatain ma fatamai.
ia vi ia le tua ne fiafi o te tala mo le nei vai aso ia fo ila val vinga le tua ono o la tau sanga mua nei tono university ia aftai le tua sa ia ila val manatu o ani falongona i uta le university Amen. ia aftai le tua am tanga nei tau sanga sorry o ka ulu atu tono university sorry te le sa o tonga ka kela ngonga wa manga yo le a onga kele pidioka ia foi a pidioka ka fao via ia malo tama malo longa via o so el va pidioka yo to ina malo longa na le tele na tama ia o la miana le kele ang fal ke minga o maka nga me ka ko pokala me kele ang maka mai fa so mai ia pasta o fa so mai fa tu o ia o pe o me tele na ia malesila ngalu nga fo le wa fa pena ona o fai o ole wa pikina ia na ia usola iti ia ma tamitea o nga ia petu ole on pe o alu mai ai famo mo ngole pikina mal momoli ina ila tu ia ta o ma ia se tala fe fiana nei vai aso ia fai asinga tele afi tama lui tau le ola ia lo fa pe nga pe nga manuia pe le lo fa mananga le tu ia o se tala na nei afia ia vi le tu Amen. ana ia le pasocho Amen. Loto Joe Manuel Oma. This is his first time in the University of Samoa. Amen. No, time lea ia ile University of Samoa ia o ngai. Ia lo fa no ko ima me o ka fonga. Pidioka ka fao. Me ka ka fonga ka o usu. Ia ma nai ia tele la. Fa ai no fo ia nei ko ka fonga le. Yo pa ia se tele o mo fa tu ai. Ai voi assistere al mio loro fa tuai la yengo sa ya apa pia fo ye marita to resolve ya yo kile mea ya le va ta o le tani itu la mo la ali cho ele I tikering o se le leo pa pe kila kiki de ai la ngauringa wa lu mo talo ile tu ia fa pena ona sau la mano toto ma awane yese fa la pe yese leo fa la foi lunga la wala o fe boy ye so la sen ia o le laisene le te felo ima o le learners tama ya le mana o mia tanga tai au tafai pena ona ile laisene ato ia asenati le o senati la ia ma lo va tai ia le fa lo watia o oli fa na Amen. o linga loto so se mea ka ko ke ia Amen. so ia la pa se me ta to te ia le oli ole atua fai mali oli mea uma fai mali Amen. Amen ele ai se mea ke ole vai la agonga Amen. ia e se le mango wiwi mo Amen. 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 fia ile atua ali tas ya mali vai yaso Ia. ele Wangi foi de zananga le trene ia pe. Mata ngofie le ni ba ya so ai mas pu puanga mangalunga. Ele ngate dia wa o alu le fasu to fine to le mi ama le so ya to ne pe. O ko man ko ke mi fo ko wan we le onga. Wa ke mi fo ko fa ngalunga ai. O la ngona umai na o ya cha. Ya peta ya o te fa ya ta la ka malo. O Yesu le na fa ya Nicodemo ile tu langa ole o va ai changa chai le va ai sa o de tu Amen. ile tu langa fu ngale nga ela ku de meke e mai nga ela ku no na ya ku sa na wa lu lo ma fo fo kanga chori anga no le me nga e a do ko pela tu langa na ile de ya fe yo la ngona le o de ma se fi fi ande ngate dia o mea uma fai ele tu o mea mate ngofima me manai so longa leine le ba ya so le na tai nga lunga o onga ia masifu tuna nga foi fuanga pare kalesia ia mate ngofie me kele nga kemile ko pe kai fu mono e masifu le ta to laulang kele nga pa no mai kala mali tu nga fa fenga nga ya fi ya le nga te dia au kele yusu foi ia kele nga fa no mai ile pokala me mo sunga fa fenga nga ya fiu ya sa sunga le fatundu le uli ya masibole le afia fe mata ngo fe pe yo pokala me nga e mo li ma yele nga ngo fe fe masiboi tulanga pi ona yele oli ma fe fe ma le tu ne fe pe se tala tuna ne fe fe mo no ma ia le tu Praise the Lord. amen ya o
uso ya tasi o le ai ngalu le ke PSL la tasi. Ia, o leo Uso ki. ya tasi o ika ko vai nga foi le company o le PSL. Amen. Amen. Ia o lo ngalu e le uso. Ia ia le atua. Mo si tia foi ia o le uso ya tasi ia. O le tato uso le o lo fa tasi me foi tato ika le sia a. Ia itono ve te ruta ia fia loto ni fia. Me se foi. Paulo ka mamao le ia. Vai mamao me sa ko inga me fai lo. Amen. Amen. Tanu nga manono. Kau ngalo kia uol ko iba. Amen. Tanu nga manono. Makwa mamawa au tasilis ka vale. Amen. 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 Tasilis ka vale. Lotu fia mai ina wa mawal tala leuso fia ke fasoa. Batasi mala utala bo abesa popo. Amen. Lotu mai boleh batu tatu por kalami tono vai te phone nei. Amen. Hallelujah. Ya fikala ya vai te kwa mama wa. Jadi ala ko. Anga uma vai ke phone kai vai ke kai so kai vai ke kai vai nganga so kai vai nganga vai yusu. Uma vai yusu al watu ya vai lo so bea uma bea al watu pesenga ya vai muso vai mea. Kau mau mai kele u ya vai mea. Uma vai mea lo vai parisi. Se e apa ni nga ka puitia. Malifa. Malifa ki follow lunga le fifi am totua. Ka e mo won mesa waitas. Amen. Can you say amen? Amen. Can you say praise the Lord? Praise the Lord. Ya dia kiki wa tama mai le uso. Ya mafatasi me foi le uso. Ya fa ai lo na uri. Ma ai se mesa waitas ngi. Menga me foi le ngalo ya ele atua o ngaka. Amen. Ya me le total no me jola mi ngi. This is one thing e ka always say no uri. You can step out to my email me no uri. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Kene me no kala ke kai fu. Ngala. Mai jola mi mai ka kui pa kwa. Amen. Lo ke siano ngan. Hallelujah. Se ke lo. Yeah. You can easily tell. Amen. And you can easily know the like book if you feel elo atu. Amen. Na winga. Amen. Kwa la ke siano. Oli. Amen. Olo. Malusia. Yeah, oli ali. Lo Malusia. Dia. The joy of the Lord Is my strength. Amen. Amen. Semea, babe, oleh mga miya na to ye uli. Amen. Sukulan nga kay fa la ya. Oy atas. Amen. Di ba so sa ya, oy. Amen. Uli tama, ay may oy. Uli ya, oy manos. Amen. Yo kaya lo nga kali, oh bye bye. Amen. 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 Ya mo lo nga kali, oh bye bye. But the joy of the Lord is my strength. Ya bi ya le tua. Ese el mata mo fio le ya. O ti mana foi nale yo o tu fa so alfana. Ine yo tu fa fonga mai. Ya ene le titi le ori ngole tua. Ya tu no foi ya buia. O fea lava me o ya ke akamada kali o mau ya. Ika kali o fo. Kali o jo. O ba la o so jo mangkal. Amen. Mano o ya ye video ka fa. Amen. Maka wale ya lo la ko inga. Ya ai ya le tua ole nga na ai lo matu mana. Ilo matu to ni ko man fa na ni ba ane ia tala fo. Ya ini mama ko. Amen. All of us. Yes. Amen. O tona sisi da mai mo mai. E makaukia. O ke lo la fia finga ni si ai ngara ai la ko pizza. Wa all. Aritas. Wa o ba la lo ka ba ni si ai ngara ma fu ka mai lu mo ko faila. Ala ku lengan McDonald. At kay mila ni pila ku lu mo ama. Pi fa solo mai ngaka wa. Fa solo mai ngasa ko for waki si mai ya sanga i malupi fa. Kay mila ni sorry ola oli le silang McDonald. Ya ole si le ya fia. Ole ma fu tal ma tanga au tal bo. Amen. Pasti bo Amen. Kamala ko ngore si Amen. Christ ambassadors. Yo kamala na makwa oli dia tuwa na Amen. oli dia tuwa yo na bi. Amen. Si ba ko mal tapa awa mo umal ba yaso. Amen. Ma nga yo nga oli. Ti no fo ile tama ku tama ni fia. Yo oli yo to no to fa oli na dia tuwa. Ya ai fo ila ni skanga. Ele oli va pia nga oli. A esena na mena pa. Amen. Ola fia. Amen. Amma fo ila nga le ya ora ka ale pa ka le pa inga. Mas foi aí tala bo fa pe na ele. Amen. Amen. Kai me mo fore ka mala le puru ka ka ye ai ma. Amen. Ya ele ai oli le tala no choi oli le ali. Amen. Ma no si le. Amen. Bi ele tu eta tu si le tala no ma ya fo ya ye lu so ya tas. Amen. Me tas ma ya tu si mo maka ini pasta eta tu tala no ai fo. Ye ni ya. Esse é o que eu
Nggak imaya sih masih kau lu kasih ni mea. Baik foil por kalau mele fiafin ni oleh joyful hour. Ile siva. Ile siva por baik ngalih masih asa amai lu morjato kempo. Morjato lai. Ya macam pun imai lu lah. Ya si yo maku kau fiang ela. Ya isi oli mai tono lu buat ya tua sawia. Amen. Ya tasi sawiyo ka kukusinga nga sisila ya. Amen. Hallelujah. Kilo ngofo ma uma fo de kalane kamalo. Isa mwelu ngai mo. Tabita. Iya, kamalo la kabika. Ide pana winga kamalo. Amen. Idua ko ngame ngai se winga kamalo kabika.
ole me ka ole alofa male ori Amen. ele ia mai ka malu ka vika menga ile saunga le makanga kala mai o ka malu le ngofo i ka bang Praise the Lord. a mela manga ye ele fa pe ngofo ka malu le ma mui ya me se foi ola ngofo ka malu ka kika vai foi le kusia aquele me mari vai ngi kusi mali makanga o salamu mo si pa ele le dua kusi maka punga salamu mai maka pu mo si yo o ile e se laundi masfudu o ngai ka ele mas kusi ka malu ka vika me o fa ngongo ale oli ya ale nga ka le fa vi inga le ku ole anga mai maka upu ka ke fe kana ngoi ngia fe ole upu le oli ole upu le oli tanga foi la ka ku kana ngoi de bele le oli ele ia mas me e ku ko me ngale oli e mai se foi o winga mai se foi o me ke vaiga ile kangaka ia o ngai ki lo de bele le luko kanga aka ko kikile foi maka ko baba ingi baika kele mai suka kele mai ngongole boye afika ai oli elili dei masengame ole ale pe mai fea aya oli lili siringa makau pelangka ko walu makau pungai suongo o fana winga kamano ka vika ale menga nga mo kunga ele pa penga fa ngongo ka malu ka vika ilunga balawi ma fi ko oli ka malu pasta ngefe Amen. o maka ngofi nga ole o mele kusi masi foi ole balawi nga ka malu ka vika ele fa pe ame sorry ilo do kiki dia balawi nga uye be makupuli ole ngele makku ale ame o balawi ya e mafuesa ole ngia fefi kwa yo fefi ai ngoma mo foi ka ko pokala me mas foi ka ko faso ele ngia fefi fe kau i bale au ku ka ko pokala to awa iku la oli ele fa pe me sa ona la so no ngane nga fa ngia ni foi pasta ngia fefi ele si le oli ai ese mele ye kwa se ale mele ele se oli ia ole me de kwa ame ye ai ole me de kwa oli ai ka ku kile funka ko baba kile ka bongi ba ka mengi ba ke o mai mo so fu ma le ulang e kile fa ya kula me se ku ai ka ku kala ngoye ele fa ka waingo bala winga mai se lo oli le kwa ole me piko sili ngau ka u ngefe amene pinga yele ngefe pe ajo pina ngalo pasta ne fe fi de kula nga penga ku kus me praise the Lord ya masaba amen na ua fa so atu ia tasi o va ko ia tasi ya al me la ka ko kala mo e ma kelo oli ko ngolo tavita ia ime de wa ko ia ka vika ai vole van no fono folto ino tasi ni ya so ilan tusi ona ia ilo ina foila ia le olta o o tavita ya via le ni ta ko fa lo ya cho ali cho se paso volí pia paso lior ya ile tu mana ia faso le uso ya tasi ni nga ya ol miana ni le tu fia pi ya ile faso tasi ya le pa lengi le au ku tasi mele ngota to pokalam Amen. Boleh pe ise miana pe boleh miana musu le tu ya tasi ala le le ngora tatu pokalam wa sa o le tas o le ia se tangata mo le tono tu spa ia pe o ta vita mangua foi o ta vita ling va mai lenga di kamilinga siva ta vita va mai koe o le tele no ta vita amen ya o mia o ngai fa di mai o makua ai le siva mo le di ya o ngala le ka ya ile atula ngala le fa ilo me kaku o ta vita tangata matua oli ai le ya amen ile iva aya pe ona sa notas ele iva aya ta vita ila nanga luenga ili mafa langa luenga le fa yo le ma moi
Ili fa apia nga avea le mea nga ma pise lu ikau vea le ka vika e fa ave eselo nga fia malong oli e fa me ta vita leo anga ma mo maka kana kitara amu ia le ta vo oli no no to yo vai te mi uma okay lo ko nga fia fingi o isi kala vo ma isi kupulanga kami le oli kongo le fiku lima e laksa ora kala vea le kami e wa mero e tupulanga te mi nei kasia kuse pe oli le wa ia kami ngai I tala vo ole vane foi ole inu male ula kusa kamanga pe ale ai menga pe le se ia wa fa no wa le ai se oli kusa la ko ma fau anga le ai me la ko o nga o pau anga me ma oli ai ala tato ne afia Amen. le ko ka ko oli ai lunga le pe anga ko fa so lu ko le tuama tato no ai foi I upola na fiong pa ia me nga ko ma nga ia fa so ata sine afia fa longo oli ia se fa po tuna po se fa pia tuna ne afia Praise the Lord. Ya, abel popo via le. Amen. Ole tala noa mai ia jo le isi ulu tabita ia ino fo mai tala le. Amen. Atola Hallelujah. Bisa no fo tono o Filistia. isi mai la ia fe me boa manu ia ai ngorto ino o piti itoma. Amen. Ya o fa afe ya ka ukiana atola au fio kia isi mamu ia Amen. ai oli isi. Amen. Amen. Ili lai to ino usa. Amen. Ya ona o se o me na ya o fia ka kia foi usa ia. Amen. E foi le au nge mo mo ki mo akola au. Amen. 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 So i me ai ke o ne kala fia ngai. Vai kere ka ano le mamalu o le sua. Amen. Mal pa io. Ya fa pena foi la e saula di pio lai usa. Ai manu ya ai ngo o peti to mana i fa afia. Ai o mai akabika. Ai oli ai akabika. Amen. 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 Eu como to ina ai ka kia fu ila me fa ina ya atola ai me siba ya len ta ua e jo ni fia fi o to a te le no to ina ale la la to ina ya am mission ko Amen. vi ya le to isi na me ma ai oli lo tanga tai le ni fa labi Amen. ani jo la Amen. fa labi awa ki fa msino atu Hallelujah. Amen. awa ke awa ai ko siba oli ne ali awa ke am me Amen. ke fai Yes. ele ai se me ke mau ai nga mo se me me kala le se kama pa ele fa na me kala Amen. am amen am oli ngota bita ya mana ya lamia ya si sa uka ko por askal Amen. Ia wo le lo po fela fa so atu ai lo ala tu mai ile oli ya i te tolo ma tau tu sile na tape na mai tasi amen. Ai sa o le ia tuangane ia matama fa le fiafi. Le ai se tangata e se le oli te tono tu spa ia pe ole tupu le o tavita amen. Ai o fa so ai fiki mai lo verse of the day ya fa mai Johannes 5 fa ipes fulma tasi. Wa ofa ya tu nei mea ya te oto ina ia tu ma wailo oli ya te oto ia ato atoa foi lo o to oli amen. Hallelujah. Oli lava le foi moli ma wai ma la nga ina le nei fiafi praise the Lord. Amen. Ai mana tu le tusi le Johannes 5 e fatsau ile vine ma ona la amen. O la le vine e pipi I le vine fa sa I lo tato watua po lo tato faola fo io Yesu Keriso amen. A tato le pipi ia Yesu Keriso e le ma fai ona tato oli pe o se atana le tau fa ata mai le Johannes 5 lo na fai upes fuma tasi ai to e fo ila matau tusi o te fia tala noa la I mea e fa pena ona maua e le tangata e oli lava I le atua amen. I le mua Samuelu a fai upes fuma leono oi matau pues fulma leono ole fe au mua le fa pe ole vala awina po le tofia ina po le fa awina o tavita e avea matupu o Israel amen ai te loa le tangata le o tavita po le au auna le atua
ese ma le fai mea oli, ese ma le fai mea fia, ele va ai le isi ona uso a tangata, ele va ai lona uso, pe a mai, pe man, ia manuia lona uso, ele ola fa'atusa, amen. Ole, pumo o mo o lava lona ia a si o manga, amen. E tau tua mai tua, amen. E tele lava mea e whamatala ai le talavou leo tā vita. E manuia ai fo ilo tangata o te whaasoa atu ai fo i a te oele talavou o lo whapena na whaalongolongo mai le neia fiafi. Whai lava o e mea male oli, male fia mai a tama. Ai sea, na o tama lava e tau wia lo tā ua tau ti ngā, ma lo tā ua loto i la tanga luenga o lo o whaia, amen. E sila mai tama ia te i tā ua, aia. Ai ele fa manuia mai tama pe ata fa tusa atu le isi o ta uso tangata, amen. Saule au na le atua o Samuel we fa au, amen. Saule a ingo Yese I Betleema. Va ai mua Samuel I tama matutua. Eliapo apina tapa masama ia maisi atama matutua, amen. Aya sine ia tama itavita o au na mai tuafa le o leo ana mamoe, aya o ia tonu lava lea fia ma fia mana o ia tama ita ina lo na nu ai sea oli lava ta vita I tuai lana lafu mamoe, amen. Tala na ki tara pe ona ta uai pe ona moli maua tuaile ia tuangana ile nia fiafi, amen. Lesi meo te fia faasoa tuaile nia fiafi o se fe au mo ita ua pe ata fai mea oli. Ele fa pea ata mafau I fo ta ua e fa tau va ta ua I titi, amen. Ele mafau ta mai na mea aya e va ai ta mai lo loto la e fai elenga luenga, amen. O fa pe I mai lo tangata o e au na mai te au na oli au na fia au na sa o loto po o le te au na malo va ai atu I malo wola fatu tusa, amen. Ia o te fia fa malosi atu ai ate tatou le tupulanga, amen. Ia o lo matou au va le nei fia ia e to atele ai I tupulanga ia o le la fa au tua ia sa utala noi le nei fia tupulanga. Ia wa esele sawa le ali o le nei la lo langi tamo fai le peti o tatou wo langa pe ona fai atu. La e happy hour le si tutono falkalapu ma tutono pa tele lava mea la e fai e tupulanga talavou ai amu ia o ele talavou le nei fiafi o lo e a faonga ina le nei tula ia e te faalongolongo ma e mai moa mai ai le polkalame le nei fiafi, amen. O le tangata foi e oli e ya te ia le oli o le atua. E te leo lona whaatua, e te leo lona loto, e whai elenga luenga le atua. O tatou I loa, tala malama matou tusi le neia fiafi. I le tamai area le ngalue ai le ali I le o tāvita. I le lafu mamoe tutono le ainga, amen. Pau lava I o mea o le whea lua ai. A o tama matutua, oka e popularity, amen, o le fame, e loa uma e tangata ona e tetele tama ia aya saule o mai taimi o fi ta ma faingata e le ma fai e characteristics ie fa matala ina ie tangata oe ona fa to ila loina pe lepetia ina ia pe fa umatia I fofo ilo fili aya a fai e te laititi a te fa atua ilo atua ma le atua le tatou te au na iai ma e fai mea oli le nei fiafi maso uma, amen. O te whai atu ia te oe e le ai se me whaingata ia tama, amen. Ia ala tuale ali I leo tā vita, amen. Lea na la unga ai le sunga ta I le asa, amen. I le mea le na wha, I le yakoliata ma tā vita. O I lava I le whauina, like right after, sa whapena ai o na latu lole ali I leo tā vita ma whaato I lalo. Le tangata lea e fefefe ia le toa telo Israelu ia tangata malolosi le tupo Israeli o Saulo. Na o ia Saulo e te le lona whamatalaina o le tupu o le tangata malosi aya sa whaavaivai Saulo I le fili aya le ali o tā vita e pu mo o lava simea na sauai ai tautua oli lona tamao Yese e whaalongolongo I le atua malana feau sa fa pena na ia mafai ona fa to ila loina lona fili io se fe auna nei fiafi, amen. Tautua oli tautua puna wai I le meolo e iai
Saltonu e le tai me sau e le atua e whaahea lo polonga, amen. Ia le anga leo le atua e le nei a fiafi, praise the Lord. Ya, mas popo. Hallelujah. O pasoa ia jola me ni fiafi so fo fau ia isa no nga so ya tasi. Ia ba fo ia jo, amen. Ya le fo i wa pa tai le mana ia le talo atu fo e fa na uto fa fo mai me jola me tau tu ori ka mo ta vita. Amen. Ole wingol tala tau tu ori. Ia ola e fo nga ia ko le pa pe mai tasi. Ang fo mana kitara. Amen. Akala ngolo la kitara is symbolic of worshiping and praising. Esa. Ole ata ole bi inga, male ata tau langa o bi inga. Amen. Amen. Akala ngolo kitara, ini ya simea, ya langa strum kitara pe ya langa salu bowo kitara. E abe ile bi inga. Ali jo, e abe ile bi inga. E amenga ile salu kitara. E tala no mal tus pa ir kitara la tol bi inga, lo ngo pa wangal mea akamalo ka. Amen. Kakala ngapesi. Amen. Tawiate oe, eta tawiate oe, e afua maiate oe, toe foiate oe, o lobi inga, you are worthy of it all. Of it all, for from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Amen. Yes. Amen. Amen. Iba pe puang mea ka bikara fa. Eke loa mea ka bikara fa yuka. Ilfa malu yanga masa amaya le atua ya. Amen. Amen. Ete iloa le leo tama, ete iloa le matautia o tama, ile o langa ma sui fo mo tabita. Even though o le ngofo, fainga luenga matautua. Amen. Ala ete ia le atua. Amen. Amen. Ori. Eke iloa le akol kanga ka ori yanga me fai. Amen. O la ngonga vi inga tono lo ai. Amen. O la ngonga. Amen. Apa ia le ngonga le fa ori ina oi. Amen. Amen. Apa ke mai ke vivi, ini fa ori inga oi, ini ngai sai ki ai oi. Amen. Sai ki ai ma. Amen. Amen. Yo. Apa ia te ma, ia, dia mo fa ia ki oi, ke ori. Apa ia ma ka vivi, ke le ori. Ai ke va ai la le lo makua ori. Amen. Ai ke va ai siva lo makua ko fa sare. Ori la ko lo. Kinga fa mai ke ka ngai me ka le yaso. Farala ave ko ave fa nga koko yo lo pa ye kwa olo alu sami ku sia alu wang la ma i do fale la o mai koko ke le fi au ka koko lu fo ke wa nga koko ke wa nga fa o la masiba ile atua sa ki va ye ka kala le loto ile atua pa pe nga fo la ko inga. Amen. Amen. Usiku inga fa manga nga Yesu ako inga la o ile siba ma ya le ko inga eclipse inga ke me pe nga kaulang ori. Amen. Amen. Ola ko fanya kaulang fa ngale mi ke be siba na sko inga ko sa wa ba tau lang rumah. Amen. Kira fanya ku siba isia wa nga le siba ori ko inga do tan no chilo ma chumcho ina ori yo lo. Yes. Oleh si kau ina ese dia fia mai lang fang out. Ori loko. Waya kung kau si tama yang grandchildren. Amen. Waya kung tau si tama yang fang out isil ori na loto. Amen. Tapi na fo ina ni fia mal tal noa. Ori ka mo ka vi ka pang fai mai jolan. Isi ngala ngala be mai ma fia mai jolan. Tau tua ori. Mo mai tau tua ori. Olha kau kuole ori. Saya kau kuole ori kampanye ngai fenga ngai nami.
O vale. Amen. Amen. Io che lo la mio la semua aritas. Selalu ai mali container me ai. Selalu mali lunch box. Kasi lunch box. Io lo ngala aso lo ngalu mo. Ko ya lu kasi lunch box. Mela lo que lo oli. Me ai o pengen. Foi. Que vai que foi. Olha só, lesi foi aso, uma lian man me ai. Ai pe walu na ka lu kuka itu no le ngalu wenga. Te ile sia so le fa tali te me sing. Ai vi dia tu pen fa no la tu mata tuai foi se i. Ai o va tu ta ele a tu se vai aso ai wa se le bolo oli ta. Oleh si me ani jolo ai tu ai na popo tu lo ta ba le. Si lo ai fa pengen bengo aliki. Apa akil aku pe makali. Boleh lah kulo mako umai popol mako. Orang ana bolo oli ya. Oli fa uma be. Au alfa ya oli le. Oli le ai. So le matalo fa mani usa ya, vai oli tas. Matalo fa mani usa ya revival, ya le usa ya tas. Apa aliki? Kalau Pak na vunga. Ya le. Amen. Ya wa talo atu fana. Ya pe fa so atu chola me le ya tau tu oli. Ya pe ka fa ya pela kala si mongo o atu dia. Tau tu oli. Si kia le ya se be oli. Amen. Ani tu inga ya. Matangi fembe hangi bersabili fa sanga maya te oe. Fa sanga maya ta tu no fa fenga benga. Tu no me ta tu no fa no pia ya. E tu mau pe lo oli. Amen. Na fia finne. Mana ya. O tu sin nei mo o mo fa nau. Ya tatu te fa so ai foi. Ya tatu. Haleluya. Ma va tu sama tu upule nei fia. Ya mantofo. O lo fa so. Eu fa so fa manatu. Amen. Fa manatu. Ele ya ma si o mai nei fia. Ele o sira fia oli. Amen. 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 Already knew oli. Amen. O never oli nato. Ya wala ko mai foi oli si oli o wala pepe. Amen. Kami kali dia mau se pepe nga mau pepe kwa oli ya. Masina foi tama masina tina. Yo le sisa ka kali mau se pilih orang ngafinga yang ong linguiske. Oli yang mai mai ka ngal be mo ong sa do sponsor. Iya. Amen. Oli ka mo chu. Mo sponsor sama. Yo ai Ito lo tasina me oli foi vai ngale ke ifa mo chola me. Lama mau le sponsor. Amen. Sponsor mai alpisa si mal malo sa mo ni so pa osa. Oli al ke yo chola me. Amen. Ya pena fo ya jo yo ke lo ngala ya tau si ye lo fo le ya oli au ngala. Amen. Amen. Engaka. Amen. Wai pa fo me o oko. E umala kupe. Yo mo fo lo oli. Sa ulit sana. E umala sponsor. Mo fo lo oli. Amen. Umalo pe pangang ave di ngeske pasi, mo foi lo oli. Amen. Umalo fa agunga, mo foi lo oli ngame. Amen. Umalo lunch manga sa fa McDonald, mo foi lo oli. But the word of God, ole upu ole tu. Dia. Amen. Umala. Amen. Ai, ai masani ai, ai muyai, ai ono sa ai. Amen. Oli lava. Amen. Oli lava ni matauti ole tua. Ya, o la fa so ina fia fini. Tango ngali I la mia fa tau mali fa kumo. Haleluya. Ole ta kule suma leono tsmasani. Ta suma leono tusia Samuel. Sa kumo fa tau cholamia. Ua fetalai mai e ova ia Samuelu. E te whaanoanoa ia Saulo se ia fea. Pois sabe? E te whaanoanoa... Saul ya mukanga. Ua fetalai mai e ova ia Samuelu. E te whaanoanoa ia Saulo se ia fea. Ele loa Samuel. Ola loa mo ye yoga ka mera fa. Amen. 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 Ele loa Samuel. Wa loa ele tuma. Wa loa tama. Ele mele makuku ya Samuel. Something that is lack. Something that is missing in Samuel. Something that is happening in Samuel. I can see he is lack in joy. Amen. He is lack of joy. Ele mele ku. Oleh say. Oli. Kau fai kau boleh, kalau boleh lama kangal, semangat terus kita sing sama. Amen. Haleluya. Ua fetalai mai e ova ia Samuelu. E te whaanoanoa ia Saulo se ia fea. Oka semanga. O yese oli Samuel. Lea. Lea. Aritas. Lea. Lalu kuna fa mama.
Te whanoa. Whanono. Noa. That's Amen. the opposite of joy. Amen. Yes. Mo mai, Amen. o le whaafea ngai le na, o le. Amen. Praise the Lord. Fōringa mai o le aingo Samuel. E fōringa mai o rama le meo no foi Samuelu ia po le meo no foi o stau. Staulanga. Makuare ia si ori. Amen. E kari kongo ia kei mele si ori kongo le farsa. Ali. E le kei mele si ori tono le farsa. La alanga le se ori tono le farsa. Pe Samuel. O le ona le atu Samuel. Ali tas. Amen. Ali Joe. Hallelujah. La alanga le se ori au na le atu. Amen. O ia lava. Amen. Sawa. Amen. O ia lava. E a fuaina le se ori le ai mo le atu. Amen. Amen. Sana. An me wana ngale ori Samuel ke roi. Fa ako mo kulang ka mo sa ulo alfa messe. Amen. Paya ko ale fa sioki amaleka ma pingi ko mal kupu aka ko mafulu mo ma amaleka. Amen. E sha me alang ka. Mm. Ya. Ta mo ma. Yeah. Disi te ele si ori fa fi a ori le usi ka ka yule ka ni. Ari tas. Amen. Disi kai ele si ori fa fi a le usi ka ka ile ka le si. Amen. Awale ngalo ori fa fi a wale usi ka ile ka le si. Wale usi ka ki a ko mo. Wale fia pasta fasio le usika itas. Wale fia pasta fio le usika icho. E makei usika ipo bocholanga. Ona iaile o le whaanoa noa. Ai alu ese ori. Amen. Nga mawhai kaunea ngai soa icho langa. A wā o au, ua ou la foa ia te ia, ina ia le e whai matupu o Israel. Whaatumu ia lau whangu nifo i le Salu mea sua. ngā. Fatu. Whaatumu ia lau whangu nifo i le sua Oi au. sau. Whaatumu ia lau whangu nifo i le sua au. If God said, fill your horn with oil, what do you think of that horn? Ole ano we know ia ni horn nga. O ia se oil. Yeah. O tumu. Yeah. O tumu. Yeah. Ko mawon mea lea le ngale ori koi. Amen. Ko lon mea wale ngale ori koi. Le okumu fam. Amen. Aritas. Amen. Aritas. Amen. Amen. Ala ngale ori koi nga. Di okumul fam gifo. Amen. Pa ilo fam gifo. Hallelujah. Pa ngale makakamay. Yo ko yaka ko wari. Hey. Ala ngale ori chono le ai. Wale fa tu wino ole mana fa wino le nga pa ia. Amen. Ai ama fuka ya nga pa ia. Kire alo su nga pa ia se mea. Amen. Kala mo iai. Ala ya ka ya kala mo ia tatalo aritas. Amen. Amen. Tala noa ia ya nga pa ia biso swani ma. Fa aku mul fa mungi for ngi ai. Amen. Awangi makke ori awangi ia se fa noa i tono lo ai nga. Praise the Lord. Ia punga bea. Ia punga pe ori tono le ai. Amen. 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 Say praise the Lord. Praise the Lord. A usula ide atu. Ala usula ia tamai tai au. Ile ori ile talo mali ava tonga ide nga pa ia. Kumu la fa. Ali. Lo nga pe fa pe se swa ule tono le fa noa. Amen. Ile ole fa ngifu. Ile kumu. Leku. Let's fa fonga ia ma na ole atua ia. Tumu. Atu. Ko mo. Lo mo. Akaulia isia nga pa ia ya kako. Akaulia isia ole atua ya kako. Ko fa ngo kako. Amen. Amen. Kalau paya Samuel, kalau paya Samuel ole usi taulanga o Israel, kalau paya Samuel ole lo taitikia le no ole tua ile ko vai tau pe o yo perfecta po ia po yo usi taulanga o lo so ta imatama. Ia o fa ngo kalau ele fa ko mo ngi ka mo sau. Amen. Lo mo wingala ta si le sau irme le. Ele ka kau o nga Facebook o tangata. Amen. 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 Am I right? Sawa. Yes. Ele ta tau na pe singalo ori ya sa Samuel. Samuel Facebook ori ile Atua. ke ia mo yel fa no ito no lu fa. La te ia mo yel fa no ito no lu ainga. Ono sa. Ya ta tu ainga. Amen. Si me le fa ngo ai fu pe fa lu ko no. Hallelujah. Ori le ali. Le pe se me le fa ngo pe fa lu uso. Ali chola. Amen. Ori ia ni ali. Ai lo ngai ka sa fa ngo tama, ak isa ka fa ngo dia. Mai ori. Amen. Amen. O kau dia ese se fa ku ngai la fa no pe wole ai ese swa o fa munifo. Amen. Mai le atu. Samuel fa atu Kumu. le fa munifo. Ile swa. O lo fa ngo nga Samuel.
I'll let you see joy. Amen. Ole fa singoa o ile meke ba ai ile ori ori. Ya esa ole. Yes. Ba fa mo fa mo. Na ya lu dia. Alu le ai nga o yesele petele. Amen. Alu ai mo yesele petele. Ya na el kilo la per fa ngo ai li. Amen. Ngo le ma ai yo nga ka ai fa lo mo dia tua. Ale la fa lo mo dia tua ki ori. Amen. Awa angane ne fa fonga Samuel. Ele ori Samuel. Amen. O tau mau mai. Patalo fatu sa oli ai nga lo sunga nga e mo nga ya Afanko. Bi ele li tai mai. Ana fa pela ele fa lo mo mo tala ele fa lo. Ya fa pe fa di i pe ya sa lo ika tiki api ole ulo tiki api ole pa. Few years fiu le tu fa mai. E fa ko mo fa ngifo ai fa ali. E per maro io ngani karu mo ile tika io. Pena. Ya. Ang fa pela ele fa lo mo ile tu. E pe fo yo. Ngani fa lo wa sa lo mal makang ya ko ilalo. Amen. Follow lo e sum. Ya. Amen. Dia le di fa pena. Ai mana ya fa lo mo ile tu. If you listen to God's voice. Ole eva aya pe ma e fa lo mo ina pe. Wa mo. Ni ori to tolo lo. Ai ma tolo lo loto. Ngalu la Samuel. Amen. Ngalu. Amen. Eba ime ke lo fa lo no Samuel. Ele si tala ya tu ele i fa lo mo i Samuel. Pe ka uma manga kala le tu. Nan fa ya Samuel. E ki al fa so me tala na fa mo. Ile e alu o te awina atu oe ia Yesele petele ema. Amen. A wawo o iloa yo nā tali I le tasi o te whaia matupu. Ya so. Wa whai atu Samuelu. Pe whaape whea ona o alu atu ai. A whaalongo ai Saulo. Ona whasioti ai lea o ia ia te a. Amen. O yo le staulanga. Wa fefe al ori Amen. Amen. Tama fa lo ngola Saulo le mo walu. Ale o ia le kupu. Ko lo me le mu sokoi. Ole ku Saulo kai media. Amen. Ale la fa u ka mau. Tabika. Ale fa mai le tu. Ya ko wa ai. Ko baba ai ni ka ukio le tua e suia le tua me le ngo ngaka. Amen. Ili fa kali le tua ya oe. Amen. Ili fa kali ta mai so wa ba am so ko mai ma so lo. Pa pe se ku malo ko mai malo lo wale. Pa ko apa si la fia ta ma wole ya nga ol nga le tua. Sorry, step down. Amen. Yeah, let the others take over. Amen. Pa pe na la fe awole tua bi fia. E ile me la fe mai le tua cha fa u se ti fa ya tu ye tu. Si fa nga po fe me fa ku nga ya. Hallelujah. Praise God. Ida aingo Yesu. Amen. Sa faila le tu so me chola bia le ko fa makala. Sa faila tamaya Samuel. Alu etifa uina se tasi ote. Ote fetala ya. O tala la mai tu spia. E fetala ya tu. Peta watu ele atua ya Samuel. Amen. So me chola me le fa ikuna ya. Amen. Me ya le fa au. E yet kanga ya nga ote fetala ya tu. Amen. Pai o te fasino atu ia te o. Ese vai tau mai. E te whai atu fo ia Yese e aluane I le taulanga. Amen. A au o te whaailoa ia te... A au o te whaailoa ia te oe le mea e te whaia. Hallelujah. Amen. Ai e ka o kio ngāpe. O te whaailoa ia te oe. Te ko so mai ngana loa. Le mea e te whaia, ona e whaau lea I le o te whai atu wai ia te oe. I le o le kunga le fetu di atu. I le o te whai atu ai. Ia te oe. Amen. Pai kau mai whai whai koe. Pai kau mai whai ia whai upunga e... Na e spulua. Spulua I lano al pito I lano sumalua. Ua ia a ami atu ia te ia, ona sau ai le o ia. O ia foi, ua ena mumulo na laulu, ua mana ia foi ona mata, ma ua au le lava. Ua fetalai mai e ova tu la ia, I nā whaau ia te ia. Vai whai mai, ua whetalai mai ai. Yehova. Na whai Yehova ia Samuel. Only when I tell you. Maua mai, whai kau mai whai upoe ono. Ua o mai I lātou, ona waailea o ia Eliapo, ua whaiane, e moni lava o loo I luma o Yehova, le a whaau uina e ia. Maua, whai mai lea tua ia Samuel. E lei whai mai lea tua ia Samuel. Ai mai Samuel, o le a whaau uloa.
La tanga le tu fai mal foi pula i ngale na fai mai. O te fa Ai ai loa ia te oe. ma o fai ya tu ta ngata. E te whao. O le ala ele fai mai tama. Ai ku nu ma mai ia ni lo fa lo. Amen. Ele ko fia ai oe. Ele Amen. tiki ai oe. Se longa o te Whai loa. ai sauta vita. Ma ai atu Samuel. So le ena mu na. Pai Amen. mai lo foi pula na sumal lo. Ina whao uia ia te ia. Awa o ia lava le nā. O yo mal kala. Jehova. Kato apa ye lo inata ma. Ya Samuel, wa ma lo se fa ngo Samuel. Amen. Ka ki fa ngo sko yo Samuel. Ka ma se fa ngo Samuel. A mo se ke fa ngo ele so oli. Ya, e kele nga e skipi nga peke pai pesinga. Ye fe awa le tua. Ai ma na ya atu maulu oli le tua. Ka fo ma oli le wa. O se ngia pe wa se wa ave se ma tonu ai ngo Samuel. Amen. Amen. Oi fa fo I mai la tama. Amen. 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 Le wo umana tala le fana. Le wo umana tala le au tala vo ya fia ni. Le matia o le mea e taua. Ole oli. Amen. Amen. O le matia o tavita. O tavita o se tangata oli. Anga fola ina lo le loto. Oi fo ia mama down lo le loto to ino Samuel o ye fa loa. Langa lo le atua tangata e mo le oli tonu ole ai ngol tu. Kau mau mega ko? Amen. Ana ia ati wan hanga ka ikafa pio ka ikai oli ka ngaka. Amen. Savandi ka makasi mai toli aku fia o sautas. Oli. Amen. Ka mau tavita. Ole down le loto Samuel. Ai fa oli ina le atua ono ta mai titini o tavita. E savandi mai. O ke ia Samuel mai ia era ngwale ho. Ena mu. Mai ia? Ena mu. Ala eu mai makamai ko. Wow. Amen. Ai single out ele atua ena mu. Mai la tama. Oli sa o ngala ka ia isala. La ngabo e fa ngo. Ya, let me give you back your joy. Amen. Amen. Ya tu fa fo ia tu lo oli. Ai dal ma ngayo tala tu sia ne emia. The joy of the Lord is my strength. Amen. Oli le ali o lo Malus. Na koe malos Samuel. Ese la ko Strong. Alitas. Ko increase le malo. Amen. Ai dal ko i mai ale mea increase le fa aunga le atu. Amen. Na koe fo i mai oli. Asa kala ni jo. Se fe sa kala ni jo o ba ngala pe. Wala mi tol fa te fa fo i mai oli tol an. Pa fa ni oli. Ya al. Zaman Cina ya pintas, pa ya pintas si por albe ko. Dapat pio la. Alwi, amen. Vi er det tunne FF. Man er fast så ole mere sa mo ya Samuel. O makwale ya mas fofo o ko e karfia ngai Samuel long fango ngo alo ya sa do abe ga dia ningkakal ngo ngi FF. Futala ile tula mai alu la ngai yesi o te fa asino ya te oe pe o te tao ya te oe le to e fa fo isialo malos ya lo oli ya le ana wa fa uina lo e wa ina wa tato ai le temina sa wa ia Samuel kusol ma fa fo Samuel ngai ai ol malos lenga va ai Samuel i kama makua io Eliapo ele i kwa ma fa fo Samuel o sesi au kama ia o sesi au kama ie ko e mau longo di oli e peita ele ai ele va ai le tu ilo tino po lo malo si ia o me foi le va so tu a wete va ai fatau va ai ia unga luenga na fai I tonu foi o le e kale siel va pena na enga lue a wete va ai fatau va ai lau pe o ele te teu falsa ia sto na ia a wete ma salo ai ele ilo po lau teu falsana e teu falsa bal au atu le te lo fa ili va pe ia sauni mai o ele na e u lau mai o le ai pese ia pe wa si tia foi la ia le o lo tu langa tono le o le ngaruenga le atua pe o malo teu falsa sa e tauti ngai alo me il level of pese o me ane le ma ngai ile ia lo awalo va ai lo fatau va ai malo va ai lo mawalalo e ma fau positive think positive lava o ia awete awani awet fa longo tala tangata o me le lo tele tala vo kuso pe fa longo I tala isi ta mai tala vo pe wa
anu ese ana ia le oli piwa ma pia le va pia tanga leva ai milo kama dia luki vi ile ali va pia luki alle loko ale o ye lo ngai hula foi kama i pe vi ile ali le ai awote vai va pena va ai lava oe ile mea et manuia male mea e mau wailo oli wai ole pena tala no oli sili le oli loto ile ali kusala ia pe alu vai aso le ai masa ukupe e tu mau lava lo oli le ile kala vele fa maya boots or no boots still praise the Lord oli lava lo tu sa pe ile sa pe tele fa so pe le lava fa so ai fa pe o tangata oli le di e fa tu muina na vele ali ia mete mana awaya ia pese tu fa pia tu le ne fia fui amen alitas angaya pol paso me cho me voy le oli papia o kami man lo simo lo iya tas di moso oli kan kapoko iya di moso oli apa nga pa ya umano fa ilonga e umano oli amen sabani me malo go fa may oli of kasi amen o se vai mo que o ela malha kol ke balungi me ko ki mo de lo ko vai fo de sorry e oli le nga haleluya amen pa pe na vol chama malos e umange yal malos do umal kamalo e yapo amen Kalau mau yapo pe sisi ol JP iya Allah ngi masuk dan dengan ya tiki asese kamu kyo ani ol sai me petala ima ya iya amen itu sau sama sau api ngakap amen kalau mau yes lalu maka mai fa mo fo yele ko yes yes oli ya ki ngolang fa Kal faya yes ko ingo yes ya porque ole poto ole malosi o tino ole ala ole atamai ole fana kile ole ele kuma mo oli amen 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 ali upula le tu amen ai fa ngo hosko ingo Samuel wa sauri upula le tu ku ilu so ke fa ngo ai mo ngo yo oli amen sa wa le mele la si ko fa fo ya ko oli amen si ko fa fo oli to mo ramal me ya fio ai no fo yo sta ura amen ia le tu ali ta si me ke bo mai afoi banga ye le maka pumu le foi pumu mua ngase we kamalo fa ko wingo le ko sa welu kini no pa men so ngai kai fu so nga fa ngo ya le kula pe yo na cha wa fui le ne ya fe fitu na nga fongifu e kala ngono le fongifu e kala ngo me ka fa unga so we e manga mia le fa ku winga pe yo na sa no tu ngai ya fu mo no ne fe e ka hua ku mo la fongifu e ka hua lo fongifu fa ku mu ye so e le pu palangi bunga le chơi overflow Amen. chơi overflow ko bakas joy overflow ai pa ko pisenga Joy mà ngay ole upunga le nga ko kumu ale flow Amen. ele ai ma sei ele ya me ama ole flow le pe kula nga nge fe pe ko pi ama ku foi ne sa no ngale sunga ya fu ye ma sei ole joy overflow awai mo fu ya mo le ole e ji ke mi le flow wo Amen. e ji ke mi e pe yo nga mo nge le ngong e ke mi mukai e ke mi mukai ale flow a pe no food pe Amen. o so ale me wa me nga mo wa ye voi e de ja fe vinga le fui ka ko kala ngo vo nge fe ke manga ba kwa so le je me mo ko fa ia o ngo fu ala ia o va con una yashi o kala kus pa ye ja kala yesu ele ngombe ayola Amen. ele ngombe ayola ai ori ai pe vai mai ya ma ai me ka dia delicious pe ye ne to fono pa pe tuna ne fe le sa no ngai fe ngai fu mo no ya mas fo de to fini ma de so inde ne ya fe praise Lord
Ia le li, ma Amen. le paso atasi ai le fiafi. Ma ele upulo piki mai just joy overflow. O kama leo tavita ngai au mai I fafole oli le loto samu. Amen. Basi I fafu. Amen. Amen. Wan sanga masa alfa uma pai mai ya. O Sofia tavita I le nganga o le tu. Amen. Amen. Pafonga foi lá, foi ka musu koru ngala. Amen. Ona tango leo Samuelu I le fangunifo suau ua whauai a te ia I luma ona uso. Ona o Sofia leo tawita I le anganga o Yehova na afua mai I lea la vaso. Ona tūlai leo Samuelu ua alu I Rama. Ele manga ia ngai nga. Whaau luma ona Uso. Muso. Amen. Amen. Luma ona uso. Ia wa ai yo no uso. Ia ai o Sofia no. O le mani ia la ngai nga. Ia la ngai mta u ila mai tana ngona le o te nei tatu. Amen. Me wa te ale nganga o Yehova ma Saulo. Saulo. Ai o Sofia o ia le nganga le nganga. Pe ia nganga ro le nganga o le li o ia sa Davita. Ia no se me pasau. Por me ia nganga o kulosa mo fa u le. Amen. Ma fa u lo Davita. O le nganga o le tua sai mo le li ia. Ia la mo. Walu me no ta. Amen. Ia ile nganga o le ki apolo. Amen. Ia mi ia le tua. Manatu le ia fiafi o le fa soa na. Amen. Amen. Oli ile ali. Oli ya tama. Joyful hour o se tula e pino mo over malikula. Amen. More than an hour. Amen. Ya oli ngwa yo por kala. Joyful hour. Amen. Oli itula ta tu te oli fa tasi ai. Ile lei ya male tama ai mo le tu ni fiafi. Ona tu foi most fasinga ma no si faso ato si fa now. Amen. Mene ya e ui foi na mu ole pa mai ti fa now. Ya uta ul pole asperoi. Ya lai ka penga lai on CA la fo I on ma tanga au tala bo tono e kalesia. Ya le fo mo le ma mai tala bo fa so atu fo ni e fia. Mana tu ol fa so a yo ol fa manatu. Amen. Mene le u ka lost ile ya le au Cristiano. A fa so atu isi ya e fa mai I mo fa lo mo ya. Amen. I know more than you about that. Amen. Amen. And ol fa so la ba ya ol fa ma natu. Oleva no fo olo. Oleva no fo papa. Ia Amen. salima ma wa ol fa ol tanga tolo sabo. Ia mai le fia se lau tau sang. Amen. Ai le tu ko lava ia le fa manatu. Ai le tu ko fo ina I polo kalame. Fa nga solo. Fa ori ina I lo roto. Manatu le fia ia ol mato polo kalame na. Amen. Le fia ia vi ia le tu la fa chikala lo mai fa ma vai. Ma vai ia ko fa ma vai la fa solo ko I. Ia so kala fa ma vai polo kalame ia le fia. Ya fai foi le mo al macho pese ia awal pol ya si macho pese fa o mai pol kalami ya mira ma vai ka su kalami ne fia Ia avea ia le nei tūlā e momoli atu ai lo mātou loto whaafitai a te outou uma mawhai ona mai moa mai pe whaafonga mai fo ila mātou pol kalame le nei a fiafi whaafitai te le lava mo le whaamauina mai o lo taimi bolo I tūlā ia mami inute ia e te whaalongo mai ai le upua le atua au mātou whaamanatu ina atu, amen. Whaafitai te le lava le whaafonga mai whaamanuia le atua o a toenga o le nei vai aso fo whanga uma o tutoe I alofangia le atua uli masao mea uma tau te whaia I lona alofa malona anga lei alofa tele mo outou vi ia le alofa male anga lei o le atua mo nei avano wa whapenana toi maua e whaasoa atu ai pe whamanatu atu ai lana fionga I lea taimi ma lea taimi la au na masani o Cholamia wa alesi wa whapena na whātou whātu ma alofa tele mo outou uma I eilanga leo le atua le whaewina o le nei a fiafi whamanuia le atua whaafitai. me ma amia ya to atu ya jo Oia le I fai le se kuma la mun Oia se ima ia. fa to fa se ko ja tu foi mun Ya manatu nei vanga le fafio le otato o mai si u tato pokalami ia vi ia le tu ne fiafi la ngona la vele fia tatano o mi mal fia faso ia ia e manu full time ia le ala ia e o folo fatu ia ma mo le tolo faanga mo se tato a inga pena ma futa mai ne fiafi ia e sa o la vetolami ia o te loe tele ia fufuanga le fiafi e pe wa fa ava no la valo time te fa alongo ai ma futa mai te ma tou ia tala tu e leo se mea wha leo ngā lau tau ti ngā mo i ova usala o lau wha longo ma lau
Malu fatasi men ne fiafi ia olo taimi ta ualia olo o ngalo taimi ia olo tele o fa nga ele o fa mai maulo taimi vele o le o ngalo taimi ono upure tua ia ma to te aso fo i vai malu puenga ia ono pea sa sasi se tala po se pam talanga ma to nei ma se ma to va se fa ia ma to te fa malu atu ia nei va nga fiafi ia manu ia telele fainga malo longa ne fiafi ia fa taspiele atua ma ia tato te fei lo ai foi time lu ma ia fo il inga le atua fa tai lava na fa to fa jo tasi ya sauria ia le tono ne fefe le wala ma fai le ba to poka la me ne fefe te to foi no wa no fa le sa to ya ba se fe au fa ta va fa pe na no ma to tono ngolongo te ni ya fefe ale ngate dia o se vai la au nga mo oi le ne ya fefe ta wai o le wa uti de ma to te mi pe da tu langa na ai ta to fe lo pe ta to longa pe lunga pe le ala ta ya ale ngate dia awone ngalo ba fuka mai ka ko poka la mi ke lo kai ai wangi fa lu lo ko mi desi ya ai ka mo po ye like se i fe ka ko poka la mi ke lo kai ya le ngaka dia mai ta fa ma lo ke lo ka mi lunga ma ko poka la pe yo le ala le sa sta mi tu ama fua ta wina mo le te lo to se fua sa sta mi ya fa se fa nga malolonga ya awanga le ta pausi dilang mole de se fua so matu wala vai la so ta ya fo dinga le tu fo ipe ma maulunga le inga le tu de ff paude se tala mane ngam fa la lo fa tan ya le li ya na ua fa ma ya fo ya pe sautu muli ya i sui fo i po mato awane ya ma ya tasi fa pe fo jo ya fa pe fo jo lamia na tu isi i ko muli fa kai ne pa yo ta tu ai jo so ia moli atu faftai Menti Filippo ia faftai tele mafuta mai matonea fiafi ia faltua ia Menti Filippo ia fa fo ia le fata lo fa fo ia mafato fatu fo ia Gloria F Potoa ia faftai tele level mafuta mai angalele atua ia ole faltua ia fa aso masanga ia angalele atua ia ape foi lo pa pena na mafuta mai le anko ya sema tausili ya le ya lo fatu nei ya sui me nei ya fa manuele atua ya fa malo fo ya Rosana mo fa tain mafuta mai o ya le sunga fa fe ngai ya uta ulu taliu o teilo le wa ta ya manoni mai le manoni mai ya manoni ese ya sponsor atuana sunga ya mau iba fa wai haleluya sunga ya uta ulu ile tanga le ia fa malo fo ima faftai atu ya Patrick James Siliatu ia sunga le ia wa ia ia haleluya ia to faftai atu fo ile suida mai ya wa ia ma rich pe ia fa malo la van ma futa mai ia bisi la ba ma rich ko fa la ma rich we o kenyo navy kenyo fo le amia america la la o to ta pena amanga o si fa le container ya bia sole ela na to fo i america wale se ia wa di mai ai o contrato fo ma fo isionali ke lo la o so ke fa alo mo ku ave ko ki ave mal fali yo o ka wale ko fa fo i america anga o fil va le ya ai o la tali o mo ta pena ya anga le tua ya pena mo me uma ya o fa na tia ya to fi mali ka ko ngamo ko mai ia o te lo pa una la tu de pena ia o falo fa foi mafato fati ia ana a Yesi Aisa ia elanga leo le atua ia lo fatele atu ia se woti kelemi petone ia elanga leo le atua fa wina le Nepal Kalame ia fato fa atu fo ile uso ia Central Nea Fiafi Central Sawanga ia angale atu le atua ia te oe kalusia o ngoto lo lotos fe au Nea Fiafi amen. Ia Paula va na la tau fa popo mai. Malatu ia ole na ua fa ma vai tfo mta talo tfo ia fa ma lu tfo ilo pa ia malo ma ia pe fa pe ma lo swafa ai te te no ia ele ole swafa ai tasi swafa ia wo fo lo fa twai fa na nei ma to
Yo sua fa lo tuma ulunga ma tele ta tu fa ola Yesu Kristo. Ona tu sua fa man malo la pale wa fa ini por klami. Ya e fa ola tu tina ngalo mo ta tu nganga. Ya bi ya ini tua. Ala fiafi ya e Molia tu foi fa malo mal fa tai fi uma fa pe na pale mai ma fa mai. Fa tai fa tasi mai. Ole foi o ta tu Yesu yo neighbor ya so ye ma tu fa pe tu manu ye tele weekend. Amen. Wa ta pe na mo weekend wa manatu. Ya e malo lo ya o Yesu fa va matute ya e foi ni si bala awine tolo ai nga no ma ka lisia. Yo le afa ye ya so ta ya malu ya ba ya la singa uma. Porque me so ta pe na mo sapat. Amen. Malili ali ita pinang mo na fola. Ya ita pinatu di sapat mo mo ile lo fo mala ngali di mo tanto. Ole pe ya ole aso mo na. Sapat na ole sapat mo mo. Today is 27, 28. Ya sa aso mo mo na ni masina. Lo mo to lo to so fo ta lo ma to mo. Ile lo fo mala ngali li na utan no atu la tali. Ya la sa ma to la sa ma to pati usala. Ya sa ma to ngana fo wa le ta utamali il fa fonga. Ya tal tulunga ya sasa me uma ya fo inai ba nga na fa fa pedal fa so sai mo le ana ya fa manga mai sama to uma sama to tala oli lingo ma to lo to ni fia u ma fa yo ta to ya fa ta si le mata mo fio le tua your joyful hour program tonight ya ma to mo li te ya tu ya na fa tai ine ni ya fia fi ma ya ma to li te ka ma ya se pese si ba ko si to fa ta ya to sponsor Tai. Famai ya oleh ngor fan bai oleh kuma sama 560 meals ya oleh fan bai pitu tamu fia la balik ya tomato wifi mato bukan apa sungai ya bau iba Amen. itu saya bau iba oleh fan bai ya advance fan mato tai tu sampai mato tadi iba ayat tu ya tamu ya ele sungai fa fia ngai ya tahu ya fa fia ngai ya fiu ya oi tu siapa Ol fa tai fa tol tatu opi. Amen. Cepat. Luma. Apa ya pa fa opi, saulo ma pesi ko ka ko boleh la opi. Fa tai tu sungai ya luma nai ya oleh sungai ya luma. Yo lo tau fa ya tu ko kalam aso tu malu bu ya olo le fa e tonu internet ya fa tai le lo fo le li ya fa la mo fa tau wina le ko kalam ma tu tia lo fa tilat. Alo fa tu. Masih ka kalau ngale fa umur ko kalam dia le li. Ya. Matovi ia lo fio ni fiafi tama, fatai mai alpokala me lo fana ni fiafi. Fo ilo vi inga tama, fatai lo fio sa mato tu watu rumo lo fio la mato pokala me ni fiafi ni tama o fai uina mal manuia. Olvi inga la me lo fio mato talo ni fiafi tama fa long longo mai lo a inga rungo penga tu lang tama. Papena na ya yo au. Fa alo fa mo au. La via ita mafa amanuia lo fio ia penana ngotoi loto manganga tamase upu fa penana matou tata no ni fiafi ia fa amanuia lo fio tano ni fiafi anga le lo fio stami fo nei po fai matou fai ngamalonga tu mauli ingelo fio fa tawai matangata ola matou talo le tama no so fa Yesu Kristo ole mala au tu amen ni ma Amen. So we are. Amen. Besi kama kama ilu la kiki baka ko fa le. Amen. Siva mai. Luleo va lulu lo siva mai.